Enw fi di Gavin Burr, fi di perchenog Wales to Win. Dwi'n gweithio o fewn Rygbi Cymru, gwerthu cynnyrch efallai, ac dwi wedi bod mewn busnes tua 6 mlynedd wan. Y sialens mwyaf dwi wedi gael hyd yn hyn ydy motivation mewn ffordd. Cadw motivated rhwng amser distaw a dal ymlaen efo cynllun y busnes. Be dwi'n mwyaf falch o ydy gallu codi arian i elusenna. Maen nhw'n dod atau a gofyn am gymorth i gyrraedd mwy o bobl. Dyna dwi'n mor falch o. Y cymorth marchnata gorau felly i roed ydy targedu'r bobl iawn. Sbio beth sy'n ar gael. Os ydych chi'n anelu at Rygbi Cymru, mae'n bwysig bod chi'n anelu at bobl sy'n hoffi Rygbi Cymru. Does na'n pwynt anelu at bobl sy'n dilyn ffwtbol er enghraifft. Gewch chi ddim bobl yn rhannu'ch stwff. Beth gorau wneud ydy anelu at y bobl a gobeithio nid y bobl neu rannu. Hefyd, defnyddio cwsmeriad sydd ar gael i chi'n barod i ddenu chwaneg o cwsmeriad fel gwneud cystadleuaeth neu discount neu fel incentive i rannu llun mewn ffordd. Dyna sy'n bwysig. Mwyaf o bobl sy'n rhannu'ch lluniau chi, y mwyaf o bobl sy'n mynd i choffi'ch dudalen chi. Hyd yn hyn, dwi heb di cael cymorth i helpu gyda'r busnes. Ond deud hynny, ar ôl 6 mlynedd, mi fydda i wan yn chwilio am help. Di ddim byth yr ei hwyr i chwilio am gymorth i hangi'r busnes. Mae rhaid gwneud rhywbeth ydych chi'n enjoyo. Mae'n bwysig mewn diwrnod o waith bod pleser ar gael. Mwyaf ydych chi'n rhaid i fewn i'r gwaith, a mwyaf bleser ydych chi'n gael, mwyaf gwch chi allan o'r busnes ei hun. Dwi wedi trio gwahanol yrfa, dwi wedi bod yn licensee, ond o'n i'n gweld bod fi adra o hyd, o'n i'n gweld y plant. Dwi wedi trio gweithio i rhywun arall, wneud shiftiau, ond o'n i beth yn gweld y plant eto, so ar mi benderfynu bod fi'n gallu gwneud busnes. Mae'n bwysig sbio ar y busnes o safbwynt cwsmer. Diwadd dydd y cwsmer di'r rhan pwysica o'r busnes. Mae'n bwysig sbio o'r tu allan ar y busnes. Hefyd mae'n bwysig canolbwyntio ar plan busnes ac yn barod i newid pethau. Di pethau ddim yn ddu a gwyn o hyd. Mae rhaid bod yn barod i newid fel mae'r busnes yn gofyn lle. Mae'n bwysig fod yn gystadleuol dros gwmnïau eraill, a cynnig rhywbeth gwahanol, hefyd fel targedu cwsmeriau newydd.